আরে তুমি কই? আরে তুমি কি গেটে দাঁড়িয়ে তো পারতো না, মানে পারে না? তুমি কি স্কুলের রাজার মতন তোমার প্রিন্সিপাল? Good morning, sir. Volleyball, mungkha? Boroni para? Tangwi pori di do? Tangwi pori. Kuno bo problem kuno chap ni logo. সব ফ্যান লাইট দিতে পার। যত ফ্যান লাইট দিতে। Hey, everyone, switch on light, fan. Mungkha? Para bo mungkha? Mungkha? Bo pori tongma? Mungkha? Sajjo. Arts. Arts. Nini mungkha tini na thake? Khai tong sari khai. Tangwi pori di do? Ha? Kono problem ba tongma sari? Kono problem ba? Ha? Nini mungkha? Chakma. Nini mungkha? Monisha. Nini mungkha? Malina Tripura. Tei masa khe khorok bwswk norok o jaga char jona. Tei khoroksa kwrwi. Nogo thangkha. Thik ase, bal khe pori di do. Twi rok raha nongo yung twi bo. Bag riha. Iko yang bai. না, না, sir is making visit at adult. ऐसे नहीं जाएगा, चंद्र, ये देखो तुम। सर। तुम देखो। Sir, sir. ये देखने की कोई जरूरत नहीं, आओ। Chicken ni bagwi. Chicken. Chicken. Moni logi tumi dai, chicken dita. Chicken dai, dita, dita. Dai, chicken nongsingo. Chicken da sukpai kha. Chicken sukpai kha. Rwtai, rwtai koi kg? Chicken koi kg? Ha? 17 kg, sir. Napsini, apnar napsini. Ha. Koi kg? Koi kg, koi kg? এই, রাজীব বাবু, কালকে বাথরুমের লাইটটা ওটা ফেল আছে, যেটা, এটা না, পরে যেটা। পরে আবার আপনারা অর্ডার করছেন যে? ওই যে তো। না, আবার না চেঞ্জ করবেন স্যার, ওই যে 120 লেখা করছেন। আরে না, ওইটা করবার সময় করবো। এটা করবার সময় করো। আচ্ছা, আচ্ছা। আর যেটা পরে করছি ওটা রেখে দাও। আচ্ছা, ঠিক আছে। এরকমই তো খাওয়াইতেছে। এখন তো 3 দিন মাংস, 2 দিন মাছ, 2 দিন ডিম চলছে। Revert back to old menu না? একদম old menu, sir. ওইটাই, ওইটাই, ওইটাই রাখেন। কোনটা বয়েজ হোস্টেল এটা? করবো নি? মোবাইল ইউজ করতো না। Mobile, mobile. Come down, come here. Family, family, নিচে আসো, নিচে আসো। Mansi, where is Mansi? Hai, tongmani kaham. Norokni tamo tamo osubida tong naina phaio. Bujikha? Norok ano si sinikha? Ani mung tamo? Ani kolom ya. Ano namo to. Ngai nokni tama tama osubida to ang nai phai. Onek kisu nukha nokni osubida. Norokni o bathroom rogo light chingya. Horo thana nangkhe bathroom o thangkhe norok kosto wngya da? Ngai light bo chingya nokni room rogo. Tei fan joto choli. Samni room o fan choliya tong, yak tisala. Yak tisala fan samni room o choliya tong. Choliya nini room o na. Tei ta kiridi ang tongo, ta kiridi ang nokni bagwi norok saya khe nokni khaijakla. Norokno nokni je nangmani rina se phaio ang. Norokni chamani quality maintain khaimo naina phaio, bujikha? Norok ani bwsa bwtwi. Bujikha? Norok ani bwsa bwtwi. Norok chini bobisot. Chini Tiprasani buma khang norok. Ha? Norok bwskango torwi doctor, engineer, kotor kotor officer wngnai norok, uron pori thangwi. Ha? Nini buma bupha no kosto khai nokno uda pori rw. Bujikha? Chwng nokni je osubida naina phaio. Norok ano sadi. Norok ano sakai se ang nokni je nangmani rinani. Nokni table phainai, chair phainai, kombol phainai, tarpore wngo mattress phainai, nokni ei chador, bisna chador phainai, joto phainai, pillow cover phainai, joto thum phainai. Ha, norok filter to tong nokni? Filter? Hamya. Hamya mo bo nai tongo. Tei norokni bagwi je je tabuk je twi rok klaimani mo chwng joto nainai. Aboni bagwi naina phai ang waisa phaibo. Tini norokno chwng norokni malai phaikha. Ha? Norokni nugwi ang onek nukha, onek kisu khaina tongo. Mo ang ta saiglana khainai. Norok kintu porasuna bal khe ma khainai. Porasuna khainai da? Mobile twiya? Mobile? Mobile? Chakri khaima pore apple twinai, angur twinai, naspati twinai, jotono twinai. Do? Chwng jokhon college o thanai, norok tak 12, jokhon college thanai, university thanai, aphuru apple bo twinai, angur bo twinai, naspati bo twinai. Tabuk chwng mobile? Chwng mobile? Belai hambai norokno. Mobile kebo use ta khaidi o jaga. Ha? Tabuk norok tornani jora, jokhon college o thangna khe norokni bwkha aphuru tebo kuar wngnai. Tabuk khe norok 12 ko bujikha? 12 par wngkha khe aphuru khe tei joto par wngkha, joto nodi par wngnai. Kaham bai pori di, norok doctor wngna nangnai, engineer wngna nangnai, kotor kotor officer wngna nangnai. Norok chini bobisot, Tiprasani mwkhang norok. Agami din norok se mo desh no chaloknai. Thik da? Norok mo desh no chaloknai agami din. Abaino kaham khai pori di. Norokni je nangmani chwng rinai. Teibo nokni chanani kaham bebosta khai di. Ha? Noko norok kaham khai pori di. Tini proti robbar hwnkhe norokni jani jani room poriskar khainai, bathroom poriskar khainai, cherai rokno walaiya, cherai rokno bwrwi rokno bisi cherai rok walaiya. Kintu okra rokno wngkha onek khwnakha, onek cherai masa tamjani kirijagwi wngkha. Ha phaikha cherai. Kaisa thangkha. Thik ase, mo bo swngnai tongo. Ei, kirijagwi thangkha na? Ha, nogo? Hari abo? Jotono norok chini kwkhwi songno jara cherai rokno problem tong, tongkha. Hwnkhe jara cherai kusu rokno jara 11, 12, 9, 10 borok o je 6, 7 pornai rokno borokno maya. Borok maya khe se borok maya mano. Bujikha? Norok bono but toko ta khaisa pori di do. Norok 11, 12 pornai rok, ha? Kaham khai pori di, nong cherai rokno maya khaidi. Kaisa bai kaisa maya kaham khaidi. Ha? Joto phaiminai. Abono norok tamo tamo nang sadi. Tamo tamo nang? Sakadi. Dress. Dress, shoe juta, tei school juta, sweater, house dress, sob, sob pathai. Joto, joto ribainai. Chappal, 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 kanani, joto. Thik ase. Kaham khe pori on ble? Pori tamo nai? Pori tamo nai? Ang nwng hai wngnai sir. Agre aba. Sab sai aba. Photo photo mobile. Torwi bo desh chaloknai. Torwi bo o chini hayungno chaloknai. Torwi bo o dophano chaloknai. Nini mung khai? Sania Chakma, sir. Sania Chakma. Bo class o pore? Class 12. Kal class 12 bo, bo o desh no bonainai, o desh no chaloknai bo. Belai belai hambai Sania Chakmano. Sir song je samar kok khwnanai. Mobile chwng school o tubiya. College o poriwi school, college o poriwi mobile use khainai. Chwng o uro chwng use khaiya. Belai hambai jotono. Register lo yan, register lo yan. Register lo yan. Chondrodoy. কেউ ইউজ করতো না। ঠিক নি? মোবাইল কেউ আনতো না। মোবাইল কেউ, মোবাইল কেউ ইউজ, যখন কলেজে যাইব, ইউনিভার্সিটি যাইব, ইউজ করব। যখন কলেজে যাইব, যখন কলেজে যাইব, এখন আমরা স্টুডেন্ট। এখন আমরা, এখন আমরা ভালো করে পড়াশোনা করব। পড়াশোনা কইরা বড় বড় অফিসার হইব, ডক্টর হইব, ইঞ্জিনিয়ার হইব, মাস্টার হইব, টিসিএস অফিসার হইব। সমাজের তোমরা হইল আমরা সমাজের বাতি, Tiprasader bati tumra. Tiprasani mwkhang. Norok se chini bobisot montri wngnai, minister wngnai, pradhan montri wngnai, joto kotor kotor officer wngnai. Kaham khe pori di. Bujikha? Norokni mo je repairing khaina nangmani repairing khainai, light chwngya tongmani light chwngnai. Kaham khe ma porinai norok. Norokni tamo tamo osubida tong sala? Norok tini tiffin de khaikha? Ta ano sadi norokni je problem sadi ang norokni solve khainai. Norok problem khaiya khai saya khai problem ya. School tam tam problem tong sadi ano. Tam tam problem tong. Tini tam charinai? Tini tamo? Chicken bai tamo? Alu te dal. Thik ase, chwng nai tongo mo chamani bo kaham khe norok chanani bebostha khai tongo. Ha? Norok kaham khe pori di. Wa, wa balai. Wa balai. 6, 7 cheremo mai da khai. 6, 7 cheremo mai da khai. Norok okra rok 6, 7 cheremo mai khai di. Kubui. Norokni je buma bupha pori mani, aboni bagwino drugs naya. Drugs naya. Kumarghat, Kumarghat Eklavya School. Kuno jono friend, kebo request khai drugs nana bagwi khulum di. Eklavya School, chini Tribal Welfare Department bai chalokjak, puro bwrwi hostel, puro ani bwsamang, chini Tiprasa bwsamang pori rwo, tei onno dophani borok kwrwi. School khub kaham no, English jara 12 ni no satro kwbang bisi, hwnkhe agami dino o cherai rok chini dophano mwkhang chwngrinai. Aboni bagwino ang minister gothon khaima pore ang norok nukho, norok bising norok jotono saimano. Sara Tripura rajyo ang pakogwi tongo, nai tongo, chini bwsa bwtwi rok tamo osubida tongo. Oro ang kisa osubida phaima phaikha, light rokni tei fan rokni chama rok jotono thik tongo. Hwnkhe agami dino ang tini saka tini bisingo joto light rok thepai rinai, bathroom joto thik khai rinai. Agami dino bongni je osubida, bongni dress nango, bongni juta nango, bongni je je nangmani requisition ridi hin saka, requisition rimani bisingtwi jotono khainai. Sara Tripura ni bisingo je je school o chini bwsa bwtwi je osubida tongmani, ang pakogwi nai tongo, bongni chamung nungmung jotono nai tongo, chini bwsa bwtwi jemon kosto maya twi. Sir, bo class ni simi bo class jora tongo? Oro 6 ni simi 12 jora. Total student bwswk tong? Total student o jaga chini strength Eklavya o school o chini 420. 195 tongo, 210 jon tonwi mano o jaga. Chwng tei baki 15 jon o jaga immediately kwtal student chwng riphainai. Sir, omo kha girls hostel da na boys hostel? Girls hostel. Boys hostel. Girls hostel mo, boys hostel uyango, boys hostel bo thanai. Okay. Nai nai. Bongni chamung, numung, tomung, borno porasuna bahai khai. Mono oro bo tongo, oro bo tongo. Bongni je chini cherai khwnai chini bwsa bwtwini je osubida mo jotono immediately ang puron khairwnai. Sir, belai belai hambai. Tam jaga sir abo? Mo Kumarghat.